arangkadan iti programa ang mga ipakamu kadatayo iti kabaruanan awagas, teknolohiya ken makinarya pangtalon. Awisen da kay ngarod ading genda gitoy saritaan, ito'y laeng Radyo Eskwela. Angat ani iti husto ang makinarya. Aangat sa tama at makabago makinarya. Produksyon ti pagay, may sa kadagiti na ikan, tinananay nga importansya, iti panagisagana ti daga pagmulaan. Na imbaga bigat ka eskwela. Siak ni Radyoman Bernard Ver, and welcome iti Radyo Eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Dahil ti eskwela ti tangatang, ti filmek, para kadagiti kakabsat aman nalon. Ken pakaitampukan kadagiti leksyon, may panggep iti mekanisasyon ti agrikultura. May ganda ito yung programa iti amin nga AM stations, ti Radio Mindanao Network, iti entero apagilyan, usar iti pito a dialekto, Tagalog, Hiligaynon, Cebuano, Waray, Bicolano, Ilocano, ken Chabacano. Mabalin pa yung mabuya dito iti Facebook official page, Radyo Eskwela PH. Ken iti YouTube channel, Radyo Eskwela PH. Iti dito yung bigat, mapantayon iti may kadwa ang module, iti mekanisasyon ti panagtalon. Adalin tayo tatanga ka eskwela, dagiti paganurutan, ti mekanisado a panakasagana, ti daga a pagmulaan. Kada ito'y metlaeng a panagadala po, amuin tayo iti agbalin na text quiz, itang aldaw. Dumngeg na saya at iti leksyon tapno masungbatan, dagiti saludsod. Agpili kami iti 15, 15. Aka eskwela manipod iti Luzon, Visayas, ken Mindanao ang mga bak iti may sagasot a piso sa cellphone load. Dahito yun iti saludsod, ti text quiz tayo itangal daw. Dinggan nyo. Anya dagiti makinarya a mausar, iti panagsagana ti daga a pagmulan. Mangted ti duwang pagtuladan wenno example. Gagayem. Ayan. Para sentap no mangigan ti sungbatyo kada ito saludsod, babalin kayo nga ag-text babayin iti full name, space, tay edadyo, eksakto nga address, ipanyo tinagan ti street, barangay, ili wenno syudad ken probinsya. Ken ipatulod yo apo iti 0917-163-7629. Ipanyo pa iti text no kasano da kami. Amangigan na po, ya? Iti kada radyo ken anya nga estasyon. Iti Facebook Live ba? Wenno iti YouTube Live. Dagiti nagan, dagiti mga bakit maipost. Iti Facebook page, iti Radyo Eskwela PH. At ito yung nga rod, mga ka-eskwela, ti mangisuro kada tayo ti leksyon, itabigat. Iso na apo awan sa bali ni Engineer Charmaine Tubon apo. Kadagito nga gundaway ti Science Research Analyst. Kagayam kayong kakabsat. Naimbaga bigat engineer, ken welcome iti Radyo Eskwela. Naimbagag sa pamit Radyoman, ken kadagiti ka eskwela tayo nga agdingdingeg itang aldaw. Ikan tayo man ti nalawag, apaka ipakaamo engineer, ti panagsagana ti daga. Ano ti kayat tayo asawin, ken anya digiti expectaren, maaramid ka digiti pagtatalunan. Kalayagyaman na Radyoman Bernard, intayo nga rod amwen dagiti proseso wenno wagas iti pannakaisagana iti talon. Umuna, isu ti panagarado iti taltalon ti kauneg na 10 ingga na 15 nga sentimetro. Daytoy ket maaramid tatnon matay dagiti ruot iti taltalon tayo, ken makatulong tatnon nananay iti panangsagipsep iti daga iti padanon tayo. May kadua, isu iti panagbasag wenno panagsuyod iti 2 ingga na 3 nga daras iti taltalon tayo. Nga addaan iti 5 ingga 7 nga kas aldaw nga kasgidyatan na. Tapnon maburbur iti daga ken mapalungsutan dagiti nabati nga garami ken ruot iti taltalon tayo apagmulaan tayo. May katlo, isu ti pananglinang wenno pananglimpya iti taltalon. Iti nalimpya nga taltalon ket dakkel iti maitulong na tatnon epektibo iti panagpadanom tayo, ti kataltalunan, malakdan iti panagtubo iti adu nga ruot, kin masigurado tayo nga agpapada iti panagdakkel dagiti mula nga pagay tayo. Okay, dito yung pagila na Pilipinas, engineer, adu dagiti klase ti daga pagtalunan. Ada dagiti namaga, ada nadanom, ken ada iti makunaan na lubo. Kasano ti mekanisado a panagsagana, sakbay nga agmula da iti pagtalunan. Irugi tayo man kadigiti na mag-aadaga engineer. Kadagiti ka-eskwela tayo,
iti panagisagana iti taltalon ket nakadepende iti kondisyon iti daga nga enta isagana. Adda iti taltalon nga nakurapay iti danom na wenno agkurkurang iti padanom, addamit ti aglaplapusanan ken nalubo a taltalon. Irugitay nga rod iti pannakaisagana iti awanan danom a taltalon. Umuna, aradwen tayo iti taltalon. Kalpasan na, burburen tayo iti taltalon wenno ti daga, babaen kadagiti hand tractor wenno four-wheel tractor. Babaen iti daytoy nga proseso, makisayan dagiti ruot ken pesta iti taltalon. Rumuka iti daga ket mailaok dagiti nabati nga garami ken ruot nga agserbi nga sustansya iti mula tayo nga bagay. Okay. So engineer, kasano nga rod met dagiti nadanom unay a klase a daga nga pagmulaan? Bale, Rajuman Bernard, umuna, dalusan ken urnusen tayo dagiti aripit ken tambak, sakbay nga rugyan tayo iti panakaisagana iti taltalon. Daytoy makatulong tapnon mapukaw wenno makisayan dagiti peste amang dadael iti pagay. Iti panagurnos iti tambak, kasapulan nga addaan iti kangato nga 20 sentimetro ken 15 nga sentimetro alapat na tapnon madi nga pagbalayan dagiti bao. Sumaruno, iti panagpadanom iti taltalon. Tapnong lumukneng iti daga, ken mapalungsutan dagiti nabati nga pagay, wenno garami, wenno saan ruot iti taltalon. Kalpasan iti daytoy, aradwen tayo iti taltalon iti kauneg nga 10 ingana 15 nga sentimetro, wenno 4 ingana 6 nga pulgada. Aramiden ti panagarado, 3 ingganat 4 alawas sakbay iti nakakeddeng nga aldaw iti panagmula. Pagtapos pagtalinaiden tayo iti danom iti taltalon tapnon naparpartak iti pananglungsot dagiti wenno pan nakalungsot dagiti garami ken tangkay iti ruot. Iti kataltalunan. Kalpasan na wenno kalpasan iti 5 nga aldaw, inggat 7 nga aldaw, isaganad iti panagbasag wenno panangburbur iti daga. Tapnon mailaok dagiti nabati nga garami ken ruot iti taltalon tayo. Kalpasan iti 7 nga aldaw, ket aramiden iti maikadua nga panagsuyod wenno panagkuliglig. Tapnon naan-anay iti pannakaikiwar wenno pannakailaok iti nalungsot nga garami ken ruot iti daga. No kasapulan pa iti maikatlo nga daras nga panagsuyod ket aramiden daytoy kalpasan iti 7 nga aldaw. Isabay metten iti pananglinang wenno pananglimpya iti taltalon. Iti nalimpya wenno nalinang nga taltalon ket aramiden atoy ingganat 2 wenno maysa ingganat 2 nga aldaw sakbay iti nakakeddeng ang aldaw nga panagmula. Agusar iti kuliglig wenno traktora nga adda nakakabit a panglimpya wenno panglinang nga addaan iti danom nga 2 ingana 5 nga sentimetro iti kaunig na nga pagbasaran iti kinalimpya iti taltalon. Kasay. Kasano nga rod met iti maaramid engineer no pagkadwaem tiwagas iti panangisagana ti namaga ken nadanom a taltalon. Anya digiti proseso na no kastoy nga agiddan engineer? Bale, iti kada ka-eskwela tayo, iti daytoy nga wagas nga panagtalon, ket mabalin nga rugyan habang isagsagana tayo, wenno mabalin tayo rugyan iti panagisagana, kabayatan iti panagururay tayo iti tudo, wenno padanom iti irigasyon. Umuna, aradwen tayo iti taltalon kabayatan iti kapukray wenno karuka iti daga nga uray awan nabunong nga danom. Mabalen nga usaren iti rotavator iti han nga napigket unay nga daga. Ken mabalen mitlang atoy nga usaren nga pangburbor iti daga kabayatan iti panaguray iti danom. Santo pabunungan iti taltalon no addanan anay nga padanon. Ken surutin iti wagas ti panagisagana ti addaan danong nga taltalon kadagiti sumursarunong aktibidades iti panagisagana iti taltalon. Napintas. Kasano nga rod met engineer dagiti nadanom nangruna dagiti nalubumet nga taltalon. Kasano nga may sagana digitoy? Bale, Rajuman,
para kadagiti na lubo at taltalon, maminsan wino mamidwa adaras nga aradwen wino suyuden. Babaen iti panagusar iti floating tiller wenno kadawyan nga kung kunada nga tartel wenno pag-ong iti daduma. Okay. Alright. So, Dijay, so makita mo siguro, Dijay, tapno, maamantay mo, digiti sungbat, into na madamdama, digiti text quiz tayo. Apo, iti saludsod, anya, digiti makinarya, no, nagdengdeng kayo, apo, mausar, iti panagsagana, ti daga, pagmulaan. Mangtadlang iti duwa nga example, kas na ganyo kini engineer, kaya i-text yo, apo, iti full name, iti sungbat yo, iti full name, edad, space, address, ipanyo tinagan ti street, barangay, Peno ili ken probinsya ken isend you iti 0917-163-7629. Okay. At adto yan nga ti kagudwa iti eleksyon tayo mga kaeskwela. Amo tayo kadin ti sungbat ti saludsod ti text quiz. Mabalin kay palaeng iti agipatulod ti sungbat yo. Baka da kayo ti mga bakay na maibilang kadagiti umuna a 50, 15. Ket maka-text iti sungbat ket makaawat iti 100 pesos a load. Gagayem ken kakabsat. Yeah? So, di jayan apo, i-text yo, digitoy nga sungbat, gagayem ken kakabsat. Kabayatan na, agina natay pay, agsublinto iti Radyo Eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Uy, Mare! Nadamag ko din ti programa ti Filmek? JRC! Arsef, Mare! Wen ati, damag ko nga rod kat para kada tayo nga manalon da, Jay. Damag ko nga rod nga, mabalin tayo nga isarat ti gunglo. Agpaiso ka di, han samit nga pudno dayta nga damag. Anyamit dagiti pakiranudan tayo iti daytoy. Pudno daytoy, Mare! PRCF Monorized Competitiveness Enhancement Fund ket programa nga nabuangay babaen ti Rice Tarification Law. Tapno matulungan dagiti grupo dagiti manalon ang makasurot ken makakompetensya kadagiti kapangibang nga nasyon. Iti mekanisasyon component ket mabalin tayo a dumawat ken makaala kadagiti makinarya apang talon. Pudno launay, babaan ka dagitoy nga aramatan namnamaan nga makasayan ti duwa ginggana ti 3 piso kada kilo ti gastusen tayo nga agtalon ti pagay. Hep hep! Malaksid iti dayta, makisayan pa iti 3 aging gana ti 5% ti masaya nga bukel kalpasan ti panag-ani. Wow! Naglaing ti RCF! Napintas gayam dayta programa ti Filmek. Sigurado nga umato ti ani ken masapulan tayo nga manalon. Dayta ti programa ti RCF Mechanization ti Filmek. Babaen iti panagusar, iti kusto a makinarya. Para kadagiti naan anay a pakaammo, makikoordina di jay opisina ti Filmek. Wenno mabalita ay sururten ti Facebook page da. Rumang ay dagiti manalon babaen ti panangusar iti kusto nga makinarya. Daytoy nga mensahe kit inpaay kada kayo ti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, Filmek. At daytoy nga istasyon. Welcome back, iti Radyo Eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Iti tayo pagsasarita ni Tata, iti Aralin 1, ti Module 2, may panggap iti paganurutan ti mekanisado, panagsagana ti daga. Kadwa tayo palaeng ti nagserbe a maestro tayo, maestra tayo iti abigat, tawan sa bali ni Engineer Tubon. Kada ito yung bigat apo, Charmaine A. Tubon, ti Science Research Analyst, ti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization. Apay kasapulan ti nasayaat apa nakasagana ti taltalon na pagmulaan iti pagay ken anya iti kinaimportante na iti daytoy nga programa. Sumbatan kada tayo babaen kini Engineer Tubon. Ma'am, please. Bale kadagiti ka eskwela tayo, iti nasaya at nga panagisagana ti dagakit napintas wenno nasisita iti panagdakkel ti mula tayo nga bagay. Makatulong iti panagarado ken panagbasag iti taltalon tapnon naan-anay iti pannakailaok dagiti organic matter iti daga nga agserbi ti nga sustansya iti mula tayo nga bagay. Gapu iti daytoy maleklekan wenno mapabasit tayo iti panagusar iti chemical nga abono, may sapay nga benepisyo na daytoy ket rumuka iti daga iti kasta, napinpintas iti panagramot iti mula tayo nga bagay. Ken no madina sayaat iti pannakaisagana iti taltalon tayo, sigon iti palay check, mabalin nga bumaba iti 5% dagiti apit tayo.
Okay. Anya ka dagiti benepisyo ti nalimpia atal talon engineer. Tapno maamuan dagiti ka eskwela tayo. Bale iti patag nga wenno nalimpya nga taltalon radyo man ket mas makontrol tayo iti bisukol ken panagtubo dagiti ruot. Mas epektibo iti panagpadanom ken panagsabog iti abono. Agpapada iti panagdakkel iti mula tayo nga bagay ken kastamet nga makatipid tayo iti gasto tayo nga agtalon. Yun. Okay. Iti sa bali abangir engineer, anyamot digiti agbalin nga epekto no saan nga nalimpya? Wano na isagana dito talon engineer, please. Para kadagiti kaeskwela tayo nga dingdingin kita, no madi nga nasayaat iti panakalimpya, wenno panakapatad iti taltalon tayo, dakkel iti tsansana wenno posibilidad nga adu ti agtubo nga ruot iti kapagayan tayo. Narigat nga i-control iti bisukol, ken madi nga agpapada iti panagdakkel dagiti mula tayo nga pagay. Gaputa saan nga mayat iti panakaiwaras iti danom ken abono. Kamao dyan na nasa ludsod, engineer. Kano tinapinta sa gundaway ti panakaisimpati taltalon, apagmulaan? Anya ti husto nga tiyempo, iti panakaisagana mat iti daga. Para kadagiti kaeskwela tayo, kasayaatan nga isagana tayo iti taltalon, babaen kadagiti makinarya. Apang talon, iti talo inga nga upat nga lawas, sakbay nga agparaep tayo. Tapnon na parta, napintas, ken agpapada iti panagdakkel dagiti pagay tayo. Babaen iti daytoy, mabalin nga malapdan tayo iti panagtubo iti adu nga ruot iti kapagayan ken nasaysayaat iti panag-apply tayo ti abono ken padanom iti mula tayo nga pagay. Okay. So dijay gagim kay kapsat na ganyo met iti insaon ni engineer Tubon may panggap ka detoy Charmaine Tubon nang na iti panag-urnos si pagay. Dito yun ti pagibusak na po ti leksyon tayo iti daytoy abigat may panggap iti paganurutan iti mekanisado panagsagana ti daga pagmulaan. Naamuan tayo dagiti pamayan ti panakaisagana ti daga na maga nadanom ken kasapay tinalubo talon. Naisurumet kada tayo kas nangigante tatay ti importansya tinasayaat panakaisagana ti taltalon pagmulaan. Karaman ditoy ti panakalaped iti panagtubo kano ti ruot sigon ken engineer. Panagpabuslon ti daga iti organiko nga abono. Iti panagtutuloy panagmula ti pagay, panang parukat ti daga, tapno maliwaksa iti panagramot dagiti mulmula, ken maliklikan iti panagkalugi iti apit nga umabot iti 5%. Ya? Kaya eskwela sigon pa iti leksyon tayo, ti patag adaga ket alalisto, ti panakapaksat ti ruot kano, alalisto ang makontrol dagiti bisukol. Mas epektibo ti panagiwaras ti abono. Gigidan panagdakkel ti pagay ken nasimpaken nainot panagtalon. Yeah. Naikan tayo pa iti sursuro masapol nga agusar iti makinarya iti panakaisagana ti daga manipod talo aging ganat upat alawas wenno 21 to 31 days. Wenno aldaw apo sakbay iti panagparaep tapno nalalisto. Napintas ken agpapada ti panagdakkel dagiti pagay ken maliklikan iti panagadu ti ruot ken naururnos iti panakatagiben dagiti pampalukmeg ken padanom. Okay, daytoy election ket isagsag kada tayo babayen kada itoy bisita tayo awan sa bali ni Engineer Charmaine Tubon Apo. So iti science research analyst gagayem ken kakabsat nga bisita tayo iti daytoy matlaeng aldaw gagayem ken kakabsat nang runa iti daytoy nga programa tayo ditoy palaeng radyo eskwela iti daytoy nga bigat agyaman kami Apo engineer ken kedawin meman nga rod iti mauding nga mensahem Apo para kadagiti ka-eskwela tayo nga dumdum nga igtata. Engineer please. Agyamanak iti panakikadak kada kayo nga itang bigat ket sapay la kumata nakaibati ak iti adal maipanggep iti panagisagana iti taltalon ket kanayon tay nga laglagipen nga ngumato iti apit iti usto nga makinarya nga gamitin iti panagtalon manen naimbag nga bigat yu am.
Okay, dahil eleksyon, kit isagsagot ka da tayo, babayan ka da tayo, bisita tayo awan sa Bali Apo nga nakagagaget. Ni Engineer Charmaine Tubon Apo, iso na Apo ti bisita tayo, Science Research Analyst, gagayem ken kakabsat niya. Nang itunda, iti nakapinpintas nga mensahe para kada tayo dito'y Radyo Eskwela, iti programa pa lang Apo, iti Department of Agriculture. Kapo ka dito'y gagayem ken kakabsat, ket agyaman kami, Apo Engineer, iti impaay mga oras. Ket kidawin mi nga rod, iti maudi nga mensahem, Apo Engineer, para kadigitimat ka-eskwela tayo. Manen, agyaman kami, Apo Engineer, iti impaay mga oras. Kabayatan na, agpili kami kadigiti nakasungbat iti usto, iti text quiz tayo, iti daytoy matlaeng nga aldaw Apo, babayin pa lang iti saludso tayo iti umuno na nga gundaway, nga naipatulod kada tayo, tanya dagiti makinarya mausar, iti panagsagana iti daga pagmulaan. Duwa lang nga example Apo iti sarsarakin tayo gagayam kayong kakabsat. Ken padaanan nyo dagiti mga bucket maipost iti Facebook page tayo, Radyo Eskwela PH gagayam ken kakabsat. Aya, congratulations ka digiti winners ken padaanan yun to nga maipost so daytoy gagayam ken ka eskwela. Dahiti tinakabuklan iti eleksyon ti module 2, padaanan dagiti sumarsarno eleksyon maipanggep ti mekanisasyon ti agrikultura. Aya, agkakadwa tayo tumanan iti sumaruno Miyerkules, iti maikapito ti Abril, alas 5:30 ti bigat, iti Radyo Eskwela angat ani iti usto ang makinarya. Itutuloy tayo ti module 2, ken mapantay ito iti aralin 2, may panggep kadagiti makinarya mausar, iti panangisagana ti daga, kabilang pailaing dito iti RCEF Mechanization Program. Dito Apo ti on-air ka eskwela, ti kabarwan a panagtalon, Bernard Ver. Ang mga ibatbati iti, na dumuras, dagiti manalon iti husto ang makinarya, mekanisasyon ti solusyon, tapno ti apit ket mapaado. Luktam ti kapanunutan, mulaan ti kinalaing, agapit ti kinaimbag. Intayon iti Radyo Eskwela, angat ani iti usto ang makinarya. Para itinananay nga impormasyon, mabaling kayo at tumawag iti daytoy a numero 044-456-0110. Wenno bisitahin iti official website nga filmec.gov.ph ken Radyo Eskwela PH Facebook page. Agkagadwa tayon to karod manen kadigiti sumarsaruno nga tungtungan ditoy programa nga magipaay kadigiti kabarwanan a mekanisasyon na makatulong kadagiti mannalon. Intayo nga rod itultuloy iti panang sumaybay ti Radyo Eskwela. Angat ani iti husto a makinarya. Dito'y laing RMN stations nationwide. Kadwa iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization wenno PhilMec iti Department of Agriculture. Bawat magsasaka, sabay-sabay Rumangay iti mannalon iti husto a makinarya. aangat sa tama at makabagong makinarya. As seasons and times change, people's needs and aspirations also change. This brings us to new challenges to overcome and new expectations to be met. At the Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, we continue to discover, reinvent, and innovate our technologies and systems because we care about the needs of our farmers and stakeholders. For almost 4 decades of our existence, we have been in the business of discovering new ways to transform the future of Philippine agriculture. We are PhilMec of the Department of Agriculture. We are a team of multidisciplinary, multi-awarded, and dedicated experts working harmoniously to provide efficient and relevant technologies and systems to the agri-fishery sectors in the country. We envision our agency as a premier center for post-harvest and mechanization development for a globally competitive and sustainable agriculture and fishery sectors. We empower these sectors by increasing resource use efficiency and productivity, reducing post-harvest losses, and adding value to the produce. We generate, extend, and commercialize appropriate and problem-oriented post-harvest and mechanization technologies and systems. We connect far-flung mountainous farms to the nearest road markets. This eases the drudgery,
lessens cost and time of hauling while increasing the productivity of our upland farmers. We add value to commodities, producing excellent quality and marketable dried goods while improving the productivity and income of our processors. We shrink huge technologies into portable and transportable units to refrain people from traveling long distance just to access the technology. Today, it is the technology that will reach them, regardless of how remote they are situated. We mechanize the traditional laborious and costly production to make it easy for farmers to till the land and plant their seeds. This lowers the production cost and reduces the drudgery while increasing the profit of the farmers. We dig deeper than humans do so that farm workers will not exert much effort in uprooting under scorching heat of the sun. What usually takes days to harvest can be harvested in just a few hours. We explore untapped potentials of agricultural wastes by processing them into useful resources. This cuts down future volume of imports of the country while protecting the environment. We collect every drop we can get from commodities and process these into highly marketable products, providing additional income for farmers and villagers other than the usual. We fill in the gaps and strengthen weak areas by applying appropriate technologies to improve efficiency and productivity of farmers. These sustainable systems create business opportunities for farmers, cooperatives, and private investors. We treat diseases of locally grown commodities in the country to improve quality and increase their export potential. With this, local farmers of today can be commodity exporters tomorrow. As a center for mechanization, we are aggressive about promoting rice mechanization in the country to create awareness among farmers of the new trends in farming. We transfer the technologies to our stakeholders through creative ways like exhibits, trade fairs, information education and communication materials, fora, and trainings. We also formulate and advocate policies that create favorable environment for post-harvest and mechanization development. We are not alone in intensifying our advocacies. We establish strong partnerships with different agricultural networks, academic institutions, organizations here and abroad to deliver better products and faster services to our stakeholders. We will make sure that every technology we design and develop, every innovation we discover, and every practice we find effective will uplift the lives of our stakeholders. We are Philmec. We discover new ways to transform the future of Philippine agriculture.